ntuj los los na, hauj lwm los kuj ua tag, yav no npog Yaj Lem nyob li cas ne? Kuv xav leej twg no? Koj xav npog txhob ua. Kuv, es koj ntshaw muaj tsi no mas Pov Dag? Kuv yav no kuv nyob tsev hauj lwm los kuj ua tag, yuav mus saib npog Yaj Lem no. Li thiab. Yog koj ne, ntsib. Kuv tias tseem ntev tsis tau tuaj tsham neb thiab, txhob tuaj tsham neb xwb no. Li thiab. Yog koj ces wb pais xwb, wb mus tom laus xwb. Ces mus tom npog Yaj Lem tas mus tom koj tas mus tim kuv yog. Mus tom npog Yaj Lem xwb. Koj mas ua kuv poob plig tag li mas lauj. Twb xav tsis txog tias koj tuaj thiab no. Yav no koj ua hauj lwm tag los mas npog txhob ua. Yav no hauj lwm tej kuj ua tag thiab mas. Pov Dag, teb no hauj lwm tej koj ua tag thiab pob? Npog, hauj lwm ces kuj ua tag thiab tiag. Li ntawd zoo mas. Npog Yaj Lem, koj puas nyob tsev os? Npog Yaj Lem, koj puas nyob tsev a? Npog txhob ua, wb tuaj saib koj mas. Nyob sav. Ua, nyob mas, neb tuaj npawg Txaj Ua npawg Pov Dag. Los tsev, los tsev zom rau mab ces mam tham. Los. Pov Yaj Lem, tus xam koj tsis nyob tsev no. Nyob ho. Tuaj kev deb tuaj tes koj tsis nyob tsev mas, wb tsis los tsev, wb mus tom kuv no lawm mas lauj. Ua ntuj los nag ntsuab ces twb tsis ua tsi npawg Pov Dag. Los. Los, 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 los. Ua li mas npawg Yaj Lem. Tsis tau lawm, zom tej tawv siab tawv ntoo no xwb. Lam npawg. Ua, ntev ntev no. Ua, maj mam npawg. Ua cas tau no. Koj tsis zoo zaum thiab los? Ob tug npawg, ntev ntev no neb tuaj saib kuv muaj dab tsi no? Twb xav tias ntev ntev kawg lawm peb tsis tau hais lus si tej no, khav txog peb yam tej no npawg. Tuaj tsham koj no, khav me ntsis lus tej ua si xwb os. Zoo mas. Npawg Txaj Ua, yav no koj ua dab tsi xwb na? Tau no ces kuj hauj lwm tas ces kuj nyob tsev thiab xwb mas, kuj tsis ua dab tsi thiab xwb. Ntev ntev no tuaj ces neb nyob, kuv mus ntev tus qaib ua hmo peb noj tso yom, hmo no nrog kuv pw ib hmo yom. Ua li mas npawg. Neb nyob neb zaum. Tseem maj maj faj koj npawg. Tsis cas. Cái gì vậy? Npawg Txaj Ua, ua cas na? Paub nag. Cái gì vậy bà nội? Npawg Yaj Lem lub tsev no xaus xaus nag ne, ntshe wb mus xwb yom. Mus ntawd thiab mas, xaus xaus nag thiab ntshe wb mus xwb yom. Tsis tos qaib li. Thiab tuaj ntawd tsam los tseem ntes qaib tuaj ces kav liam wb mus wb xwb. Kuv mus tsam nag loj tuaj ces pob ces peb ces kawg ntub nag li lawm npawg lauj. Pob ces peb ces kawg ntub nag li lawm npawg lauj. Ces wb mus wb mus xwb. Yaj Lem nyob koj. Qaib no tag thiab ntes cov qaib no. Puas pab mas txawj ua. Ntes cov qaib neb sib ntes. Ua cas puas tab kuv mus nkawd tseem nyob no ces no nkawd twb mus rau twm lauj. Puas pab mas txawj ua, neb muab ces. Tsev, ua tsev phem phem dab dab tuag lawm tsis ntse. Yus cov npas ntse los twb tsis xam muaj yus os. Tu siab kawg. Kav liam. Ces tseem nyiam ntse los twb tsis xam yus nco. Kav liam, tseem nyiam ib leeg. Kav liam mas.